farattú neeli oinno mikká de asé asrói loi táikke goi. E manúicoré Mog bagiye zai zai hoódde, har fua ARSA asé, har fua militerit goillé, har fua e de asé Mogor góttu mal samana lut gorí ainné, har fua Mogor fara fura diyé. Iín tuáñrattú dahái diya foribó, ar zodi dahái nodódde ói tákile, eçé keñsa fuañra kessú noraikkum, sáf gorí basí félaiyum. Tuáñrar fuzzí ainde añárar Mog fara fura diyé, añárar Mogor góror sá samana lut goijjé, añárar de asé, añárar uzu guli maijjé, militerir híkka óiyoré, ar de asé ARSA óiyoré de asé añárar híkka guli maijjé, tuáñrattú iín beggún dahái diya foribó. En hoi de asé, fottí zaga zagar mazé de asé Mog bagiye zaiyóre, manúic ziyót mazé zoma ói táikke, yíñot yíñot zaiyóre hóbor yían hoór. Te hóbor gán groundor bútottu aziya fúañr gorí sóiyi hóbor gán faiyé báiyain ókkol, onora ziín niki de asé kúmtolla sinta de fikir gorór, onora meérbani gorí e hotá gán aga gura onora zeçé zeçé zana forer, éçe éçe onora zanai faribá. Yían sóiyi hóbor, yían Allar kosóm gorí hoiddé. Aññí zodi misá hotá zodi hoóiyoré ói tákile, buijjó né bázi ókkol, háñcoror din onora beggúne añáttu dabi loi faribán. Añáre decóttu kol gorí añár góror femiliye añáre hóbor gán hoiyé bázi ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor báiyain, aijja RTV 3-or hóbor mazé onora dekódde hóbor gán fúniso, beci hótara Busidongor mazé beca beci toklif der Ruáingaré, ar beca beci óilim, beca beci dhor ókkol der, ar sisbis ókkol lutmar gorí hári loi zargói Mog bagiye. Te onora beggúne e hóbor gán fúniyoré, te añárar Busidongot asé de, Mondu Busidongot asé de Ruáinga gínolla, Arkan zobinot asé de Musolman beggúnolla onora dua goríba, hás gorí. Te Mog bagi beca beci zulum gorér ehón, militarittún aró beci gorér. Te ze Moge añáráre ducmoni gorér, hé Mog inor fúañti aijjó añárar báiyain húdune sáñt der. Te báiyain inore Allah taalaye buzíbolla moda dók, hén thaim mazé óileyo añárar Ruáinga koum inottún táibolla gór nái de zagar mazé. Gór nizor górottún barittún dura de fura de félaidde. Sisbis hári loi zargói de thaim mazé yó kissú kissú añárar Ruáinga maincé tarár fúañti sáñt diya forer. Ki mojburanot der, ki kúciye der, hondilla der, yián hoi no fari. Te mor báiyain, añárar Arkanot asé de Ruáinga gínolla ekká dua goró. Eçé beca beci toklif der, hoddé endilla fúna zar, onora kilip gánot fúniso. Toi ar onora ze zagar mazé asó, e zagar mazé yó cúndor gorí tákiba, ar hodún Ruáinga ziín niki Bangladecor kemor mazé asé, eçé yó beca beci marer dórer, haçer, fottí din onora dekór. Toi añárar Ruáinga gín zikká zaikká dukkót, toi onora itaráre ar ze zontú faro entú ekká dil kúci don, modot do, mor báiyain. Mog bagi babote onora duniya gabura hóbor zano. Ar añárar Mog bagi hondilla zulum gorédde iín, onora zulum iínoré, ziín niki añárar Ruáinga lidar ókkol asé, dhoóñr dhoóñr lidar ókkol asé, toi itarar hañsé foóñso e message gín. Toi e video onora fúniyoré ar uggwá báiyaindóre share goró de, bec bec share goró, fottí group or mazé, ó báiyain. Toi mor báiyain, onora soó na, añárar koum inoré, Bangladecot táileyo zulum, ar Arkanot táileyo zulum, ze decot asé, decor mazé zulumot asé, fottí añárar Ruáinga ze zeçé asé, eçé dukkór mazé honódin cúkkot no, báiyain. Toi nizor decót nize zaibolla buli ittiya goró, nizor decólla nize bába sinta goró. Toi nizor decór mazé nizor endilla bol baribólla kucíc goró. Toi añára ehónor thaimor mazé ar hóro maincór sáñt no diyoré, nizor gín nize buzí aiyóre, nizor koumor fúañti sáñt di, nizor koumor fúañti tákiyoré, nizor koumor ham goríyoré Allah taalaye duniyanottún Allah taalaye añáráre loi zouk, báiyain. Toi añárar maa bonaindóre beca beci zulum gorér, añárar maa bonaindóre mari féler, ó báiyain. Ó báiyain, añárar maa bonaindóre, baf báiyaindóre beca beci Moge zulum gorí, beci beci zulum sóitana gorér, ar haçer, dórer, marer, ar beca beci ottasar gorér maa bonaindóre, juan juan maiyafuaindóre. Ó báiyain ókkol, ó mor decótta bacinda ókkol, onora e message gín fúniyoré añárar Ruáinga koum inoré onora basailo. Nizor koumolla nize no goille ar hone goríbo, mor báiyain? Toi nizor koumoré en thaimor mazé yó zodi ki basai no faille ar hottú loiba de? Toi etolla ze ziyót así yíanottún nizor koum inolla báfa sinta gorí ar Allattú hárottú dua magi fañs ottó nomazot. Toi añárar koum inoré añárattún Ze honó surote añáttu basá lowa foribó báiyain. Toi onora bec bec share goró video, duniya gagura zano, añára Rohingya koumor lidaror hañsé foóñso, hondilla gorí zulum gorédde yián tará zanok. Ar añárar channel gán onora subscribe goitté no furaiba, endilla noya noya video ókkol faibolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.